aallarputit. Anorersuaq assorlugu. Taamaattoq sapinngilatit. Aqqut ikaassallugu. Kivippai, kivippai, kivippai tallini. Kivippai, kivippai, kivippai tallini. Iisaava Petrussen, tassa Aalukkunni suli ingerlarsorujoorpusi. Qanittumi nipilersukkanik digitaliusukkut saqqummertarfikkut saqqummiussillusi. Massakkorpiaq qanoq inissisimanersoq oqaluttuarisinnaaviuk nipilersoqatigiittut? Massakkorpiaq tassa nipilersoqatigiittut inissisimaffipput nuannersorujussuuvoq. Ukiuni arlalinni tassa nipilersoqatikka ukua massakkut uani immiussami peqatigisakka arlallit ukiut qulit angullugit ingerlaaqatiginikuuakka. Taamaammallu taakkualu ingerlaqatigiinnerput assorujorujussuaq nuannarigakku. Maani annerusumik Nuummi appillattaasarpugut. Taavalu appillattaasarnitsinni taanna malugisarakku ataqatigiinnerput assut nuannertartoq. Aamma taakkua nipilersoqatigisakka inuusuit nipilersullaqqissut aammalu taalliannut erinniannullu peqataarusussusillit ilagalugit nuannersorujorujussuugamik. Taamaammat ukiut kingulliit ingerlanerini uunga qanilliartuaalersimavunga qanoq saqqummeeqqilaarluni. Taava tassa pileritsakkiartuaarlunga, pileritsakkiartuaarlunga tassa aasaq manna immiusseriataarpugut, ernerput tuutut Gustav Lynge Petrussen maani Nuummiillatsiarnera iluatsillugu. Juulip aqqarngani immiussineq aallartipparput, taava aggustip immaqa 25 missaani suni tamaat immiunnera tamaavissuaq tassa immiussassartaa tamaasa naammassereerlugit Danmarkimut uterpoq. Tuutup ernitta immiuppaatigut nipilersoqataavoq aamma tassani. Tumerparpaartoruarput Nino Finkari, taava Christian Herlufsen basserpoq. Inunnguaq ernerput aamma guitarerpoq, tulleqataavoq. Taava Pilu Noahsenni erinarsoqataavoq tulleerluni. Tassa taakkua ukiut arlallit eqqaareerpara tassa ukiut ilaasa ukiut qulit sinnerlugit peqatigerujoornikuugaannga, taakkullu tassa nuannersigaluttuinnarlugit tassa. Ataqatigiinnerput nuannernermi tassa taakkua immiusseqatigivakkit. Immaqa perilaarsinnaavunga tassami uku oqarnittuillit inuusuttorsuupput, sukaruttornerit. Aalut saqqummeramili taanna anersaaq tunaartaralu imaluunniit tunngavigalugu ingerlasimanera tassani qanoq allanngorpa imaluunniit qanoq oqaatigisinnaaviuk taanna? Imaat ingerlasimanitsinninngaanniit soorlu Aalut aallartinneraninngaanniit saqqummertartut erinneq eqqarsaatigalugit, taanna anersaaq tassaniittorujussuuvoq. Aamma soorlu taalliortarninni, erinniortarninni taamani Aalut saqqummeqqaarneraninngaanniit oqaluttuatoqqat ilannguttarnikuuakka. Taava uani aamma tamakkuninnga aamma akoqartippara soorlu assersuutigalugu Naalassartoq ilaavoq aamma qaammatip inua, tassani ilaapput. Soorlu taamaattut ilisarnaqutaapput aammalu nipilersoriaaseq Aalut saqqummernerani reggae atugarput, uani qitiusorujorujussuuvoq. Ukua Ilagisakka ukiut taakkua arlallit ataqatigiissimanerput ugguuna malunniuppoq, nipilersukkatsinni soorlu immersueqatigiinnerput ataqatigiittorujorujussuuvoq, taannartaa assorujussuaq nuannarivara. Soorlu aamma nipilersoqatigiikkaangatta soorlu livernitsinni taanna malugisarakku ataqatigiinnerput, suna tamarmi soorlu ataqatigiiaarluni qummut ingerlaaleraangat soorlu qamuuna qanorluunniit iliorsinnaanani ila suna tamarmi ingerlaaleraangat nuannersumik taanna misigisartagaq. Taakkunani misigiffiugami aamma immiussatsinni. Taannartaa assorujorujussuaq nuannarivara. Tassa imaappoq immissinnut soorlu ikioqatigiinnerup aqqani immissinnut kiveqattaarlusi taamatut alligaluttuinnarluni. Suu. Soorlu taanna misigineqartartoq suleqatigiinneq iluatsilluaraangat. Ja. Qamuuna misigineqartartoq tassaniippoq. Ja, tassaniittorujorujussuuvoq. Aamma Tuutup immiussinermini soorlu immaqa aallaqqaataani takorlooruminaassinnaagaluartoq Tumarparpaal immiunnerini qanoqqissaaq iluseqalerumaarnersoq. Kisianni Tuutup aamma ataqatigiissaarallaqqinnera tassani atorluarnikuugaarput, immiussatta taamatoqqissaaq iluseqarluni naammassinerani. Soorlu, soorunami isummagu imaattortarput, taava kisianni aamma Tuutup unartaa imaalillugu una uani soorlu imaattunni pilersuut akoqassaaq soorlu. Tamakkua tassa Tuutup taanna aquppaa. Asumi immaqa silattoqqussaraluit ataatama suliai tassa silattoqqussarinikuullugit qanormi misigivit ilinnut soorlu nutaamik tunisiva? Assut tassa imaattoq, tunniullugu taanna akisussaaffik tassa iluartorujorujussuuvoq taamatut peqatigerujoorlugu soorlu. Aamma aperisarama soorlu qanoq kissaateqarpit, taava isummakka aamma tusartilaartarlugu taava tassa ingerlaqqittarlugu taamatut. Iluartorujorujussuuvoq sullereqaaq imaattoq, ila siornatigut immiussigaangatta imaattoq tassaniittorujussuusarnikuugama. Taava massakkut tunuaamillunga illuatungaanut, illuatungaaniinnerullunga, peqataarujoorlunga isummakka imaattulaartarlugit sukkut tamaana, annissillattaalaarlugit. Iluaqaaq. Isaava tassa taanna saqqummersitarsi qaammatip inua taamaateqarpoq. Qanoq normut arfineq-pingasuusoraakka, ila. Tamarmik nutaavissuuppat? Ukiut arlallit uninngarujoornikuupput. Soorlu ilai 2011-minngaanneersoqarsorivippoq taava 12 13-ikkut missaani. Taavalu tassa 2019-ip tungaanut taalliaallutik erinniaapput. Uninngasorujoornikuuakka imatut tassa, imatut pilersaarutigivallaarnagit, tassa uninngasuutigerujoorlugit. Ilai erinnat qaammatip inua aamma naalassartoq. Taakkua maani Nuummi appikkaangatta, allanilu ilaatigut sinerissamut kariataaraangatta qaqutigugaluartoq taanna. Atoriasaartarpagut taakkua erinnat marluk. Atortarnikuuagut taava aatsaat tassa uani aasaq manna immiuppagut. Allanik uninngasuutinnik ilallugit. Qaammatip inuani immiussatsinni ilaasoq erinnat ilaat Kivippai tallini atulaassavara. Assumut aallarputit, anorersuaq assorlugu. Taamaattoq sapinngilatit. Aqqut ikaassallugu. Kivippai, kivippai, kivippai tallini. Kivippai, kivippai, kivippai tallini. Nunani sapinnginnavit. Inuuneq ingerlallugu. Nunassatut toqqakkami. Ingerlajuassagavit. Kivippai, kivippai, kivippai tallini. Kivippai, kivippai, kivippai tallini. Nunallu aqussallugu. Sapiunneq atussanngilaat. Siulivik sapinngimmagit. Malillualaaginnagu. Kivippai, kivippai, kivippai tallini. Kivippai, kivippai, kivippai tallini. Kivippai, kivippai, kivippai tallini. Kivippai, kivippai, kivippai tallini. Isoora taanna aatsaat tassa atukkat CD imaluunniit erinarsuutit nipilersukkat qanittumi digitaliusumi saqqummertarfitsigut saqqummiussassinni akuuvoq. Qanoruna taanna oqaluttuassartalik? Tassa taanna 2019-imi juulip 27-ani killuguluunniit aallaarsimaarluta eqalunniarluta. Taamanikkut sila ulloq taanneqqissaa sila tujorminakujuttoq siallerluni anorlerluni kujasimmik. Taava avannamut isikkiveqaratta Qeqertarsuup tungaanut. Tassani avannamut isigerujoorninni tassa erinaq taanna taallartassaalu takkuteriataaramik, taavalu allattariaqarluni. Taava versi siulleq aappaalu ingerlatiinnaasaavi tassani takkuteriasaarput, taava allapallappakka. Takorloorakku taamani qajaq Qeqertarsuup nalaaninngaanniit killup iluani ikaariartortoq. Taavalu assorlugu anori. Ingerlaarujoortut. Taava qanilliartortut takorloorpara tassani taallami. Taava takorloorlugu killup iluata sissaata takanunga eqqaanut pigami apuulluni paatini kivikkai. Tassa uani taallartaani allappara kivippai tallini. Kivippai tallini. Tassani paatini kivikkai. Illut taamatut. Taanna takorloorutigalugu taamatut taalliornikuuara. Taava versi pingajuat Kapisillit iluatungaaniilluta aasaq taanna aggustip sisamaani versi pingatserpara. Tassani takorloorlugu ila nunallu aqussallugu sapiunneq atussanngilat. Siulivit sapinngimmagu malillualaaginnarpoq. Ila tassani takorloorlugu nunatta aqunneqarnissaani aqutsisugut sapiutissanngitsut, Siulitta sapiinngippat soorunami uanga aamma kingulliarsuisa pernaviannginnatsigu. Taanna oqariartuutigerusullugu tassuuna versit pingatserpakka Kangerluup Qamani qinnguatungaani. Inissisimaffiit assigiinngeqqissaaraluarput kisianni anersaat taannaavoq. Una taamatut eqqaasat talini kivikkai tikikkami. Qanormi taanna soorlu oqariartuuteqartikkusullugu? Tassa ila sapinngilara ajugaaffigivara anorlertigaluarpoq assoralisimaartigaluaruma sapinngilara. Anorlersumiluunniit ila qajannguaq ajaperfissaqanngikkaluartoq kisianni anorersuaq ataani ikaarsinnaavara sapinngilara. Nunanni sapinnginnama ila taanna oqariartuutigerusullugu. Soorlu ullutsinnut nutsissagaanni soorlu inuunermi artornarsinnaasoq aqqusaakka soorlu qanoq imminut upperinissamik. Suu, tassa tamakku, ila qanorluunniit ajornakusoortigisukkuugaluarutta ingerlariarfissaqartuaannarpoq taanna tamakkua eqqarsaatigalugit aamma tassa inuit akornanni aammalu nunatta aqunneqarnerata iluani. Suna tamaat isigalugu. Nunarput ataatsimut isigalugu. Inuinnarmut aamma nunatsinni aqutsisut allaat eqqarsaatigalugit. Tassuuna oqariartuut taanna apuukkusullugu taalla allannikuuara. Ataatsimut eqikkarlugu taamaalisinnaanerpummi naluara. Kisianni soorlu asanninnermut tunngasoqarpoq. Soorlu illit immaqa nammineq inuuninni aqqusaakkatit aallaavigalugit oqaluttuarpalaartunik. Taavalu aamma oqaluttuatoqqanik tunngasoqarluni. Immaqa taakku taava nammineq oqaatsit atorlugit oqaatigilaarsinnaavatit sumorkannik tunngarrannersut. Soorlu oqaatigereerpara taanna kivippai tallini ila sumut tunnganersoq taava qaammatip inua tassa oqaluttuatoqatsinnut, oqaluttuatoqaatitsinnut tunngassuteqarpoq ila qaammatip inuata nunarsuatsinnut isigaluni qulitsinninngaanniit suna tamaat isigivaa, qanoq iliuutsigu tamaasa qulaaninngaanniit isigivai. Taava arlaannik ajortuliaqarsimagutta taava nakkalatserisarput tappavanngaanniit susoqarsimanera nalunaarniarlugu. Taava ila tamakkua oqaluttuatoqaatitta imarisaat saqqummersinniarlugit ileqqutoqqat qanga atuussimasut aamma tamakkuninnga akoqarneri, soorlu ullutsinni tamakkununnga immaqa pulatinngikkaluarluni kisianni nipilersuutikkut tusaasinnaallugit qaqugorsuarmut tusaaneqarsinnaanngornissaa taanna aamma pingaartikkakku suli taamaammat soorlu qaammatip inuata pissusaa tassuuna ima aammalu ima angakkup sassumaarnaa ornittaraa piniagassaaleqineqarpat taava nujaa illaariartorlugit pisarai. Oqaluttuatoqaatigut taamaalillugit ersersinniarlugit pivakka tassuunartaatigut. Taavalu aamma una naalassartoq. Tassa ulloriarsuaq aamma nalunngilarput taaneqartartoq ullut malittaanik. Taanna takorloorlugu taallartaani meeraagallaratta uagut Kangaamiuni ukiut siulliit peroriartorfiginikuuakka Kangaamiuni inunngorpunga. Taava kitaatigut tasamuuna taanna ullut malittaa ingerlaartartut takorloor ersarittorujussuusarami taallartaani uani ulloriaq qaammarik kitaaniittoq ila taanna. Tassa taanna pivara. Uani oqaluttuami sammivara piniartoq, sikumut piniarluni, puisinniarluni oqaluttuarineqarsimasoq. Taava puisinniaruttorluni meeqqat maani pinnguartut nilliallutik, ikallutik pisut. Taava akornusersoramikku taava taassuma assut uumigalugit quppaq matoqqusimagamiuk. Taavalu meeqqat tassani pinnguaruttortut quppaq matusimavoq. Taavalu meeqqat mattullugu annivissaarullugu. Taava tassani meeqqat perlerlutik, qilallutik, tassa toqupput. Taava taamaalillutik meeqqat taakkua tassa toqummata taamatut. Taava ilaqutaasa naalassartoq akiniarniarlugu malersulersimagamikku illoq kaavillugu malersorlugu tassa toqunnialermanni tassa naalassartoq qimaalluni tassa qangattarsimavoq. Paungarsuaq tassa ullorianngorluni. Tassa taanna ullup malittaa. Ullup malittaa. Venus, ila, Venusi. Suu, naalassartoq. Taamatut ateqarsimavoq taanna angut. Tassa taassuma oqaluttuassartaa. Oqariartuuteqartikkusussannaallutit taakku pingaartittarpasikkakkit soorlu. Oqaluttuattoqaatitta allaqqasut massakkut pigisatta oqaluttuaannaanatik kisianni soorlu itinerusumik oqariartuuteqartarnerat immaqa inuttut inuunerissaarniarnissamik siunnersuuteqartutullu suut nipeqartarnerat. Taannaana illit pingaartillugu ersitsinniartuartarit taanna. Ja, tassa soorlu, ila, siuligut ataqqillugu, inooriaasiat ataqqillugu, nunatsinni sapernatik inuusimasut sooq uagut maani sapiutissaagut. Sapiunnata ingerlarsorsinnaavugut nunatsinni ila siulitta sapinngippassuit manna inuuffigalugu nammineq ingerlasimallutik tamaani nunatsinni taava uagut aamma sapernavianngitsugut. Taanna oqariartuutigerullugu. Aammalu, ila oqaluttuaatigut eriagisariaqakkagut, qaqugorsuarmut pigisariaqakkagut, nipilersukkat saqqummeraangamik tusarneqallattaarlutik puttallallattaartuartarami ila taava qaqugorsuarmut tusaajuarneqarsinnaapput, taanna qanoq, ila erinarsuinnarlugu tusaqqooruminartunngorluni taava kisianni aamma oqaluttuassartaa qamuuna aamma pissarsiaralugu. Tassuuna ila kinaassutsitsinnut ilanngullugu atorneqalersinnaasoq sutut takorloorlugu. Sulimi taalliortuarlutillu erinniortuarputit inuunerisut toqaagakku. Arlaatigut taanna iperarnavianngikkallarpasippat. Tassaniittuassaaq, aatsaat soorlu nuannerseruttortoq. Massakkut inissisimanera nuannarisorujussuuara, uku nipilersoqatigalugit. Taakkua peqatigineri nuannarigarakku tassa tullissaa takorluummik misaalereerpara. Tassa aamma taalla erinnallu suli immiunneqanngitsoq arlaqarami taava aamma nalunagu takkuttoqaannaavittussaasoq. Taava ukua nipilersoqatigisakka massakkut ilagalugit reggaeriaaserput atugarput, nuannernermik. Aamma tassunga nipilersoqatikka taakkua pulaareqqagami tassa, pikkoriffigamikku aamma taanna, taamatut immersuineq. Taamaammat aatsaat nuannerseruttorpoq. Taavalu aamma tassa takorloorpara taakkulu ingerlaqqikkumaartugut aamma nutaalioqqikkumaarpugut. Taanna qularnanngilaq. Kivippai, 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 tallini. Kivippai, kivippai, kivippai.